Tu chun i thawngṭha kan ruah ding ah ka duhmi cu Korin cakuat kuat khatnak a ngan pakhat 18 caang 18 a si lai. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw kham lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. A dang rel ṭhan ka duhmi um. Johan thawngṭha ngan 14 caang 20 le caang nganak le caang 20 le caang ruknak kan rel ka duh. Johan thawngṭha ngan 14 caang 20 le caang nganak le caang 20 le caang ruknak. Hi vialte hi nan sin ka um lio ah hin kan chimh hna, sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi Bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Caang a ngan 16, Johan thawngṭha ngan 16, caang 15 nak van rel ṭhan ka duh. Ka Pa i a ngeihmi vialte cu keimah ta an si ko. Cucaah cun Thlarau nih cun ka pekmi cu aa lak lai i nannih cu an chimh hna lai tiah ka rak in chimh hna kha a si cu, a ti. Pathian kan relmi Pathian nih thluachuah pa nunnak kan pek piak seh. Thawngṭha kan relmi hnuhnung hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia a si. Bawmtu thlarau kong a chim. Le hihi Laimi nih thlarau kong ah kan buai tuk i thlarau kan ruah ning phun tampi a um tawn caah hin tlawmpal te hi kong kan chim hna ka duh. Laimi kan caah cun Laimi kan dirhmun i tampi ah ka thlenmi um. Cucu Jesuh Khrih bia hi tam deuh chim hi kai tim cang thawngṭha chim ah hin. Paul nih a chimmi cu Khrihfa nun a si. A ṭha a herh bak. Khrihfa buaimi kong kha Paul nih a phisinnak Paul ka van hlan kha mu phisin timi kha khakha vei ah Khrihfabu buaimi kong kha thlarau laksawng an hmuh tikah Khrihfabu buai, thlarau rianṭuannak thil ti khawhnak an neih tikah Khrihfabu buai, kha vialte kha kum zabu pakhatnak ah Khrihfabu a dotu pawl cawnpiaknak hmaan lo zeiti cawk lo an um caah kha vialte kong kha zeitindah ka cawnpiak khawh hna lai, ka fianter hna lai ti ai zuamnak ah khan Paul nih cun tampi Khrihfabu 13 ca kuat hna i cucu Khrihfa nun kha chim i Baibal reltu hna nih nan theihfian dingah Biakam Hlun i chimmi bia cu Biakam Thar ah a tak in cang i Paul cakuat vialte cu Khrihfa nun ah a cang. Cucu kan theih dingah tlawmpal ka van chim ta duh i Sihmanhsehlaw atu ah kan chim ka duhmi cu thlarau rianṭuannak kong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha ngan 14 le 16 ah khan a chim i hitihin a kan chimmi cu si. Bawmtu thlarau a ra lai, ka run thlah lai ti ka Pa nih keimah min a run thlah lai i cu a rat tikah cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna kha Khrihfa an si lo. Jesuh Khrih hnuzultu lawng hi Khrihfa kan si. Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna kha Khrihfa an si lo i mi tampi nih Khrihfa an si cang rua tiah kan ruahmi hi um ṭheo. Sinain Khrihfa an si lo hmanh zongah Pathian bia Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna theih le lungpem an har. Kannih zong Khrihfa kan si nain lungpem lomi kan um ve. Sinain lungpim thia tampi kan um i lung a pem cangmi pawl nih khan thlarau hruaimi si ti kan thei lo. Tu chun ah van fianter ta ka duhmi cu hi tluk in Pathian ram caah nan thawhlawm pekmi hi ka zoh tikah thawhlawm peknak thawng nan lung a pem ti ka fiang. Zeicahdah thawhlawm nan pek? Thlarau nih an hruai hna caah a si. Cu thlarau nih rian a ṭuan i ka sinah lungpemnak a ka pek caah a si ti ai hngal lomi caah thlarau bawmtu thlarau rat tikah cun kan Bawipa Jesuh nih a chimmi vialte kha an cawnpiak hna lai i nan lung an pemter hna lai a ti. Na cucaah cun tu chun ah hin a thar in van in theihter ṭhan hna ka duhmi cu hrin ṭhannak kong nizan ah kan chim. Bible Cathiang kong kan chim. Cucun Khrihfa nun kong kan chim tik le Bible bia kan chim tikah thlarau rianṭuannak lo hin a taktak cun kan lung a pem kho lo. Jesuh Khrih zumtu kan si nihin ni ah biakinn kan phanh khawh cu thlarau ai tel ti hi kan zumh cio awk a si. A ngaingai lo cun Pathian a hngal lomi hna caah Khrihfa timi le zumtu timi theih hi a har taktak. Kannih cu kan si ciami hoih in zumtu kan sinak kha a um ve lai i sihmanhsehlaw hmailei ah cak deuh in kan kal khawh nakhnga dingah kan i fian ve kan lung a pem vemi kha a um a hau i nihin ah cun Pathian nih lam an hruai cang hna i Thlarau nih lungpemnak an pek hna caah hi zatzat thawhlawm nan thawh khawh i a tho kho lomi zong hi nan lung a pem ve ṭhan lai. Nan thawh hrimhrim ko lai. Biakinn ṭha ti zong nan sak lai. Nan biakinn hmun zong ṭha tuk ka hmuh cang. Biakinn luh nawl tikah hin cun nan biakinn thar ah nuam ngai in phung zong kan chim te lai. Atu bantuk in cun caan tlawmte lawng cun chim loin a vei saupi kan chim caan a um te lai ti ka zumh ko. I tuchun ah van langhter ka duhmi cu Khrihfami kan si tikah hin thinlung thar kan herh, thlarau thar kan herh. Lungpem thar kan herh i a hngal ve lomi nih cun kan lungpem kha a hauh ve caah Israel mi hna sinah Jeremiah nih Jeremiah sinin profet Jeremiah sinin Pathian bia ai phuangmi cu ka phunglam chan chungah ka chia lai i an lungthin cungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah Bawipa nih a ti. Bawipa in hngal tuah tiah mikip sinah cawnpiak a hau ti lai lo, a ti. A hme bik ah nan ti tiang an dihlak in an ka hngalh lai. Zeicahtiah cun an ṭhat lonak kha ka ngaihthiam hna lai i an sualnak kha ka hngal camcin ti lai lo, tiah Bawipa nih a ti. Nihin ni ah cun na sual na palh ti hi i cawnpiak kan hau peng. A caan ah cun pastor le bang nih cun kan ti ngam bak lo hi. Khrihfabu chungah na sual na palh kan ti hna cun bu in nan chuah ding kha kan fiang. Ka ti ngam bak hna lo. A caan cun Khrihfabu ka tawnnak ah i veng zali hna nih na sual tuk an ti hna i pastor pawl kan rak lawm pah ve ko lo ka ti. Kan nih kan ti ngam lo hna an si. Cu ma? Cucaah cun nihin ni ah minung cu pumpak in kan zoh cu a sual te ka si. Zumtu a hrin ṭhan cangmi zong hi Satan nih a kan tukforh kan bil peng ko. Zeicahtiah Lucifer van mitlau lak ah bawi bik cu mei ah pai a si rih lo. Kan lak ah tuk peng. Evi le Adam a tukforh hna ning tein tukforh peng kan si. Cucaah cun kan sinah tukforhnak lian ngan tuk a um tikah innchungkhar zong kan buaiter, Khrihfabu zong kan buaiter, thawngṭha chimtu zong kha Satan a van kan hman i cuticun kan Lairam a buai tuk. Satan rianṭuannak ummi vialte sualnak chungah i kan ton len lengmang mi ah na sual na pal ti i chim lo awk cu a ṭha bak lo. Le sihmanhsehlaw Israel miphun zong an sual peng ah kawh hna naihniam tein Exodus kan timi cu pumsa bak in Exodus sal sinak a luatter hna. Kannih tu cu Exodus ti awk cu kan ṭha tuk lo i sinain spiritual Exodus thlarau in sal i a luatmi cu kan si ve cu hau. Cu tikah cun Pathian bia cu Israel mi hna sinah a chimmi bia hi a ngaingai lo cun an miphun pi sinah a chimmi si. Cucu pumpak cio nih Bawipa hi hngal tiah i cawnpiak peng a hau te lai lo a timi cu mi zei paoh nih an ka hngalh lai ti. Le cucu kan dihlak zongah khan Bawipa hngalhnak ah Pathian hngalhnak ah kan chambau laimi hi cucaah cun kan miphun nih Pathian hngalh hi a herh hrimhrim ko. Cucaah Pathian kan hngalh khawhnak dingah Pathian lila kha kan sinah ai puang i Thlarau Thiang in kan sinah um i hi kong tu cu pei a si systematic theology si caan tampi lak in thumkomh Pathian kong hna chim ding a si. Pastor te nih a rak kan cawnpiak te hna lai. Hi kong kan fian pah lo ahcun Laimi hi kan zumhnak kong ah peng peng lai ti hi ka hmuh ning si. A chim ṭhanmi Profet Ezekiel sinah lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka put lai. Nan pum chungin lung bantuk i a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantuk a nemmi lung kha kan pek hna lai, a ti. Hi ah hin Israel miphun pawl nih an miphun ningpi in thinlung tharter kha Profet nih Ezekiel nih a chimmi si. Nihin ni zong ah hin kan miphun zong he kan miphun ning tiin Pathian nih thinlung thar pek he a kan duhmi si. Le cucaah cun kan ruah awk ding cu zumtu kan si cang. Cathiang kan relmi pakhat ah khan kal usalaw Paul nih Korin khuami hna sinah ca kuat ni ah hitihin a ti. Vailamtahnak cung i Khrih a thihnak kong cu a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng a si, pakpalawng bia a si. Sihmanhsehlaw kannih khamh lio lengmangmi hna caah cun Pathian hmual a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i a thihnak kong hi kan ca hmual a si maw ti hi pumpak cio kan nun ah hin thinlung thlarau ah hin ruah awk a um tiah ka ruah. Hmual a um lo cun kan zumhnak ruah ṭhan a hau. Zeicahtiah cun minung a kan ser ning pek ah hin Pathian a kan ser ning ah hin thlarau le amah muisam keng in nunnak soul le body pumsa a kan ser. Cu soul chungah hin nunnak a kan pekmi chungah emotion ai tel, thil ṭha thleidannak conscience ai tel. Lungfim te lawng kan ruah hau i Pathian dawtnak ṭhatnak a tem zong kan tem hau. A ngaingai lo cun thlarau theitlai kan timi Galatia ngan panga me 23 khi zoh hmanh law dawtnak lungsaunak ti vialte khi zumhnak ti vialte khi a temi temmi lawng te si dih. Nu le pa nih a kan dawtnak hi fale nih a ruah in kan ruat bal lo, a tem in kan temmi si. Pathian dawtnak zong a tem in kan temmi si. Zeicahtiah ruat u law Pathian hmual kan ti tikah hin kan nunnak nih ṭhawnnak hi a hman khawh lo ahcun chambaunak kan nei. Thlarau in zei kan ti lai khi a thar in lungpem zong kan hau ve ṭhan. Le kha caah khan Nihin ni ah thawhlawmnak kan pekmi ṭhawnnak ah zeitluk in dah kan hman ti zong kan ruat chih hau cu mu. Le kha caah khan ka van chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailam cungah thi in kan caah harnak a tuar i rianrang van a ṭhial ning la Jerusalem i lianngannak he a duh ah khan cun mi tampi hna nih Hosana, Hosana tiin Bawipa an conglawmh. Anih cu laufate cungah ai cit, daihnak hawi si. Jerusalem a lut. Jerusalem a lut tikah mi nih cun biatak tein sunpar lianngannak an pek. Tum hna an thirpiak. Hosana, Hosana tiah an aupiak. Jerusalem ah a caam. Nihnih nithum ni a phanh tikah cun Hosanna a dai. Bawipa an hlawt dih. Calvary ah kal a hau cang. Lanhtak puai ni a phai a zan cu Gethsemane dum ah kan Bawipa Jesuh Khrih thla cam. Thla cammi cu ka Pa hi hra in ka luatter. Sihmanhsehlaw nangmah nawl siseh a ti. Jesuh Khrih cu kan nu le pawl nih nan fale nan hrin ning tein a nu Mary nih a hrin vemi fa si. Sinain Pathian a si. Nangmah le keimah bantuk in fahnak, ṭihnak, thinphannak, celh lonak a ngei. Cu tikah cun a ton dingmi vailam cung i a ton dingmi thihnak cu a ṭih tuk. A ngah lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nawl si ko seh a ti. Luka Greek miphun a simi medical doctor a simi nih ca ṭial tikah cun amah lawnglawng nih medical mit in ngandamnak lei a thiammi si ruang a hmuh khawhmi cu a thlan ah thi a fang timi kha ṭial. Cucu si kho maw tiah cun si kho ti si. Zeicahtiah cun minung cu Lungrethei khuaruahhar tuk kan um tikah kan thlan peng kha tlawmpal te a kuai i thlan tikah khan thi tlawmpal a fang ko ti hi an chim. Thi a luang cuahmah ti si lo. Thi ai tel kho. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha ton dingmi vailamtahnak hi a celh lo. Nangmah le keimah ca vailamtahnak phur hi a celh lo. Nangmah le keimah nih harnak tuar kan celh lo ding bantuk tein a celh lo. Cuti bu cu vailamtah kha put ai tim i vailamtah lei a kal. Cu tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun an tuk an velh hnu vailamtah tung a pu i Kalvary ah luru hmun ah Vailamtahnak hmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a taktak in vailamtahnak a tuar. Cu bantuk a tuar tikah cun Catial thiang takmi tleicia Pu Hrang Nawl nih cun uifir hmanh an kal ngam lo na tiah Kalkawta mirum hmun cu a ti. A ti rihmi cu kan Bawipa Jesuh i vailam cung a tuar taktakmi kha a nu Mary hna nih a celh lo i a ṭah tikah a timi cu ka zoh ngam lo an hliamnak hma leng ruang misa ei pawpi hrang an si kun rih lo duh in an in ṭuan mu hnah te lo ni niang ka zai ti lai lo van bawifa ka ṭa lung a nemmi cu ṭha chin ro na ti lo mei cung chin van khuazing theih lo leng sin hlah hna a ti. Ka zai ti lai lo van bawifa ka ṭa lung a nemmi cu ṭha chin ro na ti lo mei tlang cung cawnpiaknak kha a nu Mary nih ṭah hna lawhnak lung a nemmi cu lunglawmmi an va si dah timi kha a nu nih ṭah hna lawhnak tiin a ṭial i ruat hmanh law a nu Mary nih a tuar kho lo nangmah nih kan te kan fa hi an thi ahcun kan tuar kho maw nu le pa nih tuar kho hlah cu bantuk kan nu Mary zong nih a tuar lo Mary nih a tuar khawh lomi cu nangmah le keimah sualnak cu kan luat khawhnak dingah khamhnak ca ding a si cu ruangah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih khamhnak vialte lim cang i Moses nih dah rul a tar bantuk mi fapa ta si ve lai tiah a ti. A zummi paoh zungzal nunnak an ngei tiah a tinak kong zan nih kan chimmi a si. Kan Bawipa Jesuh nih a tuar dih ruangah kan zumh tikah cucu Paul nih cun laksawng a ti Efesa khuami hna sinah laksawng a ti. Cu laksawng ai lakmi paoh kha zungzal nunnak ngei thlarau in hrin ṭhanmi kan si timi kha nizan zongah kan chim. Dawtmi u le nau hna, hi thawngṭha hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnuah a tho ṭhanmi thihnak teitu Khrih nih vawlei khuazakip ah chim dingah a kan fial. Paul nih cun aupi lo um kho lo, a fiang, a lung a peng tuk. Damascus hauka i Jesuh Khrih nih a auh lio ah hin a lung a fiang tuk. A lung a fian caah khan, a lung a pem tuk cang caah khan a aupi. Paul in kuat kha an pakua 16 ah cun thawngṭha ka chim menmen ruangah kaa porhlawt awk a si lo. A ngai te ti ahcun va chim tiah pei fial ka si cu. Thawngṭha bia cu chim loin rak um ning law zeitluk in dah ka caah a poi hnga? Lungpem cu cun thawngṭha bia chim lo a ṭha lo. Harnak in thisen in nunnak in Khrih nih a kan khamhmi vailamtahnak thawngṭha hi Khamh lio lengmang bia zummi hna kan nih caah cun ṭhawnnak a si, chim lo awk a ṭha lo. A tlau a tlau cuahmahmi khamhnak kong a hngal lomi ca tu ahcun zeihmanh lo pakpalawng kha a si taktak ko. Sihmanhsehlaw kannih cu khamh lio lengmangmi a zummi kan si caah vancung pennak a co ding van ah min ṭial cia Bawipa thisen in min ṭial cia an si caah kannih cu Khrih vailamtahnak thawngṭha hi mual ah ai ngeih khawhmi kan si cang. Cuticun Paul nih cun a ngaite ti ahcun va chim tiah pei ti ka si kha a ti bantukin kannih zong hi va chim tiah fial kan si ruangah hin chim lo ahcun Paul nih chiatserh ka si ko hnga a rak ti bantukin kan chim ve lo ah teh Khrih nunnak hi kan caah hmual a si lo ah teh vailamtahnak hi kan caah hmual a si lo ah teh zeitindah kan nih hi kan nun ve kun hnga ti hi ruat ṭi hna si tiah sawm kan duh hna i Pathian nih thluachuah duhnak kan pek seh.